Ирон театр кӕддӕриддӕр уыд хъӕздыг курдиӕттӕй, фӕлӕ сӕ иутӕ уӕлдай уарзон свӕййынц театрдзаутӕн, сӕ нымӕцы ис Таугазты Гаврил дӕр. Таугазты Гаврил уыд Ирыстоны адӕмон артист, Цӕгат Ирыстоны автономон республикӕйы сгуыхт артист, ирон сценӕйы зынгӕ дӕсны. Хуссар Ирыстоны театры сценӕйыл кӕд исчи бындуронӕй дзӕвгар азты зӕрдиагӕй фӕкуыста, уӕд уыдон фыццӕгтӕй иу Таугазты Гаврил. Гаврил диссаджы адӕймаг уыдис, стыр курдиаты хицау уыдис. Канд актер нӕ, фӕлӕ Гаврил кафынмӕ, зарынмӕ, ирондзинадмӕ ӕз уымӕн ӕмбал нӕ федтон нырма. Гаврилимӕ ӕз базонгӕ дӕн 1956 азы фыццӕгӕм курсы студент куы сдӕн, уӕд. Гаврил кусын райдыдта уӕды пединституты драмкъорды хистӕрӕй. Махӕм ӕвӕрдтам йӕхи пьесӕ «Ӕнӕнхъӕлӕджы фембӕлд». Ӕмӕ бирӕ фӕкуыста немӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ зонгӕдзинад уӕдӕй фӕстӕмӕ уыди ӕнгом, тыхджын ӕмӕ стӕй, кӕйдӕр загъдау, кӕд хистӕр уыдис, уӕддӕр кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстам. Гаврил уыдис Нары коймаг. Нарӕй махырдӕм иу ком цӕуы, хуыйны Зыругком. Зымӕг дзы цӕуӕнтӕ нӕ уыди, зӕйластытӕ дзы бирӕ уыди, бирӕ адӕм сӕфти зӕфцы фыдӕй. Бакӕсӕны хъӕу хӕххон хъӕуы райгуырдис 1918 азы. Йӕ мад Гуса, йӕ фыд Данел Кӕсӕны хъӕуы сӕ зӕнӕгыл архайдтой, фӕлӕ цас гӕнӕнтӕ уыдис. Ралыгъдысты Зыругкомӕй. Фӕсреволюци Гаврилы фыд йӕ бинонтимӕ ралыгъд хохӕй быдырмӕ, ӕрцард Кировы хъӕуы. Фӕлӕ Гаврилы ныййарджытӕн ног дуджы ацӕрын бирӕ нӕ бантыст. 1929 азы амард йӕ фыд, йӕ фӕстӕ та йӕ мад. Гаврил скъоламӕ бацыд 1927 азы, фӕлӕ йын йӕ ныййарджыты амӕлӕты фӕстӕ тынг фӕзын ис. Ахуыр ныууагъта ӕмӕ кусынмӕ ацыд Ростовмӕ. Ӕрыгон лӕппуйӕн йӕ хъуыдытӕ алыхатт дӕр уыдысты ахуыримӕ баст. Мӕ бацыд Новочеркасскы техникуммӕ. Дыууӕ азы дзы фӕцахуыр кодта ӕмӕ йӕ йӕ фадӕттӕ кӕй намыдтой, уый тыххӕй йӕ ныууагъта. 1933 азы бацыд кусынмӕ горӕт Беслӕны майсон комбинатмӕ. Мӕ майсон комбинатӕн йӕхицӕн уыдис театр, хӕдархайгӕ кружок. Ӕмӕ йын къухдарӕг кодта Хъайырты Владимир. Ӕмӕ Гаврилӕ уырдӕм бакодта, ӕмӕ йын йӕ змӕлд йӕ хъуыддӕгтӕм куы бакаст, уӕд тыхджын фӕцыди йӕ зӕрдӕмӕ. Еры цас акафыди, цас ахъазыдис, фӕлӕ Хӕусы рӕстӕджы Мӕскуыйы уыдис хъӕууон хӕдзарадон равдыст, ӕмӕ хӕусы бӕрӕгбӕттӕ иумӕ ӕрвыст ӕрцыдысты майсон кабинӕты аивадон къорд. Мӕ хӕусран сӕ цӕст ӕрывӕрдтой Таугазты Гаврилыл. Хӕусы хъуыддӕгты фӕци уым Кокойты Тӕтӕрхъан, композитор. Мӕ Гаврилы куы федта, уӕд йемӕ ныхас кӕнын райдыдта, райдыдта ӕмӕ йын фӕцӕуынмӕ бауарзын кодта Цхинвал, Цхинвалы театр ӕмӕ хъӕуы ныхӕстӕм гӕсгӕ Гаврил ӕрцыди Цхинвалмӕ ӕмӕ райдыдта нӕ театры кусын. Иу афӕдз бакуыста театры ӕмӕ йӕ стӕй арвыстой ахуыр кӕнынмӕ горӕт Ленинграды театралон институтмӕ. Каст ӕй фӕцис 1945 азы. Мӕлӕтӕй куыд фервӕзти, уый зыдтой хатт. Мӕгуыр лӕппу уыди, мӕ ацыди Ленинградмӕ. Жабыртӕ дӕр ын нӕ уыди. Ахӕм аз уыди стонг аз. Мӕ кӕмдӕр подрабатывали они, видимо, мӕ цалдӕр лӕппуйӕ басыдысты, грузчиктӕй куыстой. Ӕмӕ иу басыдысты дӕр бахастой та иу товар, товар уыдис, уыди та фӕстӕмӕ, значит, мӕ иу заманы мӕ, дам, ралыгъди чидӕр. Уый мидӕмӕ фӕсӕйсыди, мӕ мидӕгӕй та нӕлгоймаг ралыгъди, мӕ хъӕр кӕны. Ализут, ну, уырыссаг ӕвзагау, ализут, ализут, оказывается, адӕмы мардтой. Мӕлӕтӕй фервӕзтӕн, ахӕм лыгъдтӕм кодта. Йӕ куыд зонӕм, афтӕ уӕддӕр йӕхи размӕ рахаста. Хуыцауы фӕрцы. Суанг 1945 азмӕ фӕкуыста Хуссар Ирыстоны драмон театры. Уый фӕстӕ ацыд кусынмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ драмон театрмӕ ӕмӕ та 1957 азы рыздӕхт фӕстӕмӕ ӕмӕ йӕ мӕлӕты бонмӕ фӕкуыста ацы ран. Ӕз мӕхӕдӕг Гаврил нӕ зыдтон. Йӕ фыртимӕ тынг лымӕнтӕ стӕм, тынг ӕрдхӕрдтӕ. Фӕлӕ афтӕ рауади хъыгаг ӕмӕ йӕ нӕ баййӕфтон. Фӕлӕ мӕнӕ хистӕртӕ куыд дзырдтой, афтӕмӕй, дам, уыдис тынг курдиатджын, стӕй къамтӕм гӕсгӕ тынг курдиатджын актер уыдис. Фыццаг чи сарӕзта Джамбулаты роль, уыдис Гаврил. Мӕ йӕ къаммӕ кастӕн ӕмӕ уыцы цӕхӕрцӕст, уыцы гуырвидауц лӕппу. Ӕрмӕстдӕр ахӕм хъуамӕ уыдаид Джамбулат, мӕнмӕ гӕсгӕ. Стӕй канд Джамбулат нӕ, фӕлӕ бирӕ рольтӕ ахъазыдис, бирӕ сурӕттӕ сарӕзта ӕмӕ, дам, дзы иуӕй дӕр афтӕ зӕгъӕн нӕй, ӕмӕ йӕ иннӕмӕй дӕлдӕр скодта, зӕгъгӕ, ахӕм куыстуарзаг адӕймаг уыдис, сценӕмӕ бӕллӕг адӕймаг уыдис ӕмӕ тырныдта, цӕмӕй йӕ сурӕттӕ иуылдӕр хорз уой. Алы актерӕн дӕр ахӕм аргъ нӕй, ӕмӕ сӕ хистӕр, йӕ хистӕртӕ дзы афтӕ раппӕлой ӕмӕ дзы афтӕ дзурой. Хъӕздыг ма мидисджын уыд йӕ аивадон фӕндаг курдиатджын актерӕн. Уый-иу йӕ алы фӕлгонцы дӕр бавӕрдта йӕ уд, йе нкъарӕнтӕ. Иу фӕлгонц иннӕ хуызӕн никуы уыд. Йӕ алы рахастӕй сценӕмӕ ноджы тынгдӕр уарзын кодта йӕхи сценӕмӕкӕсджытӕн. Йӕ иууыл зынгӕдӕр ролтӕ уыдысты Брытъиаты Елбыздыхъойы Хазби Хазби, Плиты Грисы Чермены Чермен, Бӕтӕйы фырт Таймуразы Таймураз, Уырымӕгты Езетханы пьесӕ «Знӕгты» сӕйраг фӕлгонц Сафамӕ иунӕг пьесӕйы дӕр ын хуымӕтӕг роль никуы уыдис. Иронау ахӕм ныхас ис: фӕлвых. Фӕлвых зӕгъӕм, ӕндӕр нысаниуӕг у ӕрдӕгфых. Гаврил фӕлвых пьесӕ фӕлгӕнцтӕ рӕгъмӕ рахӕссын нӕ уарзта. Цы куыста, уый бӕстон, сархайдта уый ӕмбӕлон уагыл ӕмӕ кӕддӕриддӕр йӕ рахызты сценӕмӕ уыди стыр бӕрӕгбоны хуызӕн ирон сценӕ нӕ кӕсджытӕн, нӕ театр, нӕ театрдзаутӕн. Актерӕн цӕмӕй фӕкад кӕнынц, цал азы бакуыста, уый иу хъуыддаг, фӕлӕ цал фӕлгондзы сыхӕст кодта иннӕ хъуыддаг. Хӕум дӕхи куы нӕ бавӕрай, дӕхи хъуамӕ ферох кӕнай, ӕмӕ хӕусы ролы бацӕуай кӕй хӕст кӕныс, уый дзы куы нӕ уа, уӕд дыл зыны, мӕ дам сценӕмӕ кӕстӕ дӕр кӕсынц уӕлӕнгай цӕстӕй. Мӕ уый Гаврилӕн тынг тылдис Гаврил, кӕддӕриддӕр Гаврил-иу нал уыди, фӕлӕ-иу цы роль хъазыдис, хӕумӕ-иу бахызти, хӕуи сӕрӕй-иу царди, хӕуи хъуыдытӕй цардис. Мӕ Гаврил цал ролы сыххӕст кодта, иу дӕр иувӕрс нӕ сыххӕст кодта. 200-йӕ фылдӕр сты йӕ ролтӕ Гаврилӕн. Мӕ сты иууылдӕр вазыгджын ролтӕ, сты иууылдӕр тынг тыхджын ролтӕ. Йӕ репертуармӕ куы ркӕсӕм, уӕд дзы тыхджын бирӕ ис тӕлмацгонд пьесӕтӕ, уырыссаг пьесӕтӕ, фӕсарӕйнаг пьесӕтӕ. Еныр Къарол Лир Шекспирӕн Отелло мӕндӕрты сӕйраг ролты хъазыдис. Гаврил уыцы ран Отеллойы роль кӕй зӕгъын хъӕуы, нӕ райста, фӕлӕ Кассио иу хатт, иннӕ хатт та Яго. Ӕмӕ тынг диссаджы арӕхстдзинӕдтӕ ӕвдыста. Гаврилмӕ уыд ӕвӕджиау курдиат ирон характертӕ ирон лӕджы миддуне ӕвдисынмӕ. Уӕлдай тынгдӕр та героико-романтикон, комедион, социалон ӕмӕ сатирикон ролтӕ. Насар Кекия иронау фӕныкгуыз ӕмӕ дзы диссаджы ролы хъазыдис Гаврил. Брытъиаты Елбыздыхъойы пьесӕты дыууӕ хойы, Туаты Дауиты пьесӕтӕ, Сидзӕргӕсы мӕгуыр лӕг Габейы ролы абоны бон дӕр мӕ цӕстытыл уайы, адӕм куыд дисӕг хастой Габейы архайд. Стыр ӕнтыстӕуыди Туаты Дауиты пьесӕ «Аргъауӕн». Ӕвзра Шах Мурад ӕлдары ролы хъазыди Гаврил. Хӕрзойты Фатимӕт. Хъӕссӕйы ролы, Саулохты Мухтары пьесӕты Гасийы ролы, Усгур Гасийы. Таугазты Гаврилы репертуар уыдис алыгъуызон. Ӕмхуызон хорз рӕхстис ирон пьесӕты мрӕнхъ, тӕлмацгонд пьесӕты, пьесӕты хъазынмӕ дӕр спектаклтӕ сӕ хонӕм. Ӕмӕ Гаврил йӕ царды бонты, йӕ царды бонты хаусы сценӕйыл арвыста. Ӕххормаг уавӕрты куыста нӕ театр, фӕлӕ йӕ никуыдӕр кой скодтой, никуыдӕр хъӕрныхас скодтой, афтӕмӕй куыстой. Хӕудонимӕ уыди Таугазты, Таугазты Гаврил дӕр. Еныр Таугазты Гаврил цы балӕггад кодта, уымӕй цӕсгомджынӕй балӕггад кодта. Таугазты Гаврилы арӕхстдзинӕдтӕм абон дӕр бӕллынц. Театрыл дзургӕйӕ, Таугазты Гаврилы стыр фӕлгондз у. Таугазты Гаврил диссаджы фӕлгондз у. Таугазты Гаврил цӕвиттойнаг у алы хъуыддаджы дӕр. Йӕ зард, йӕ кафт никӕимӕ хӕццӕ кодтой, йе уӕнгтӕ никӕимӕ хӕццӕ кодтой, йӕ дзыхы ныхас. Алы дамгъӕ дӕр хурӕрттывдау ӕрттывта йӕ дзыхӕй, йе взагӕй ӕмӕ йӕ сценӕмӕкӕсджытӕ ӕмбӕрстой, уымӕн егъау нысаниуӕг и. Я рад, что ты вернулся. Здравствуй, Таймураз. Освободили, Таймураз! Таймураз, здоров ли ты? Здоров. Откуда ты сейчас? Из города. Не слыхал ли ты что-нибудь о Коста? Люди говорят, Сарай, Коста так написал в газету, что Каханова больше у нас не будет. Слава святому Хитагу! Теперь наш Коста сможет вернуться домой. Поспешим скорее в аул, порадуем людей доброй вестью. Таймураз, садись. Таугазты Гаврилы сфӕлдыстады ма стыр ӕнтыстыл нымад цӕуы уый дӕр, ӕмӕ фыццаг хатт Хуссар Ирыстоны паддзахадон драмон театры сценӕйыл кӕй сарӕзта гениалон Ленины фӕлгонц. Уый уыди Каировы вӕрц пьесӕ, уыдысты Хъазты Сыхырбаты Борис мӕ Гаврил, Гаврил. Гаврил хъазыди Ленины. Ӕмӕ уыди Кремлевские куранты Погодина. Ӕвшы пьесӕ уыди, ӕмӕ йӕ сӕвӕрдтой сыппӕрдӕс бонмӕ. Советского бафарстой хабар, уӕд Каиров афтӕ уыд, была такая установка. Надо сделать эту пьесу. Мы возле ночами мы работали. Ӕмӕ куы ахъуыды кӕнын байдайон, уыцы стыр, куыд фӕзӕгъынц, советтон хицауады рӕстӕджы ахӕм стыр фӕлгонц саразай, уым дын, куыд фӕзӕгъын, ничи дын нӕ ныббарстаид бынтондӕр, куыдӕй ӕвзӕр, уӕд загътой, не справились, это ничто, это не... То есть это плохо. Фӕлӕ дам афтӕ сарӕзта, афтӕ сарӕзта, ӕмӕ дам куы ӕрбацыдысты ахӕм анекдотгонд хсӕв, афтӕ ӕмӕ Гурджия куы ӕрбацыдысты коммунист компартимӕ, дам, куы бадтысты залмӕ, дам, ӕддӕмӕ куы рахастой, уӕд, дам, сӕ хистӕр фидауы сыстади, хӕрдмӕ нӕ хъӕздзалтау сыстади. Афтӕ, дам, ӕрцард, байер бахызтӕр, дам, уыди афтӕ. Мӕ иу дзурӕг у, мӕ Гаврил ахӕм, куыд фӕзӕгъынц, ӕрдзӕй афтӕ балӕвар кодта уыцы, куыд фӕзӕгъынц, дӕсныйад ӕмӕ махӕн дӕр радта. Бирӕ уӕздан куырыхон адӕм нӕм и, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ мӕнӕ чи аивгъуыдта, уыдонӕй сӕ иуыл ӕгъдауджындӕр, ӕцӕгӕн уыди мӕ дедушка, хӕдзары дӕр, ӕддейӕ дӕр, йе мкусджыты хсӕн дӕр. Сагӕй кӕддӕрты туаллаг пысыро дӕр хуыдтой. Туаллаг пысыро, дам, ома гыццылӕй куы баид кӕнай, мӕ мӕ гӕсгӕ алчидӕр афтӕ. Фӕлӕ хӕдзары тынг ӕрхъуыды кӕн, мӕ бабушкаимӕ базармӕ зӕгъай, горӕтмӕ зӕгъай, иууылдӕр ссыдысты иумӕ. Мӕнӕ ма сӕ къухтыл нӕ хӕссыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Тынг, тынг хӕссыдысты кӕрӕдзийыл, тынг ӕгъдауджын бинонтӕ уыдысты ӕмӕ ӕз тынг амондджын дӕн, мӕ сихсӕн кӕй схъомыл дӕн. Стӕй кӕд гыццыл мӕнӕ ирон ӕвзагыл абон тынг журӕм, мӕ стыр бузныг мӕ дедушка, мӕ бабушкайӕн дӕр. Тынг дзӕбӕх зыдтой ирон ӕвзаг. Мӕ дедушка стихтӕ дӕр фыста, пьесӕтӕ дӕр фыста. Мӕ йын рӕсугъд ӕвзаг уыдис, рӕсугъд дзырдта. Нӕ фӕсмон кӕнын, афтӕ-иу куы рбадтыстӕм фынгыл, уӕддӕр тынг ӕгъдауылхӕст лӕг уыди. Ӕмӕ тынг рӕсугъд куывта. Мӕ йӕм хъуыстон кӕйдӕр загъдау, фӕлӕ або фӕсмон кӕнын, фысгӕ дӕр сӕ цӕмӕн нӕ кодтон, куыд куывта. Бирӕ хорз миниуджыты хицау уыд дӕсны актер, уӕздан, рӕстдзинадыл тохгӕнӕг, куырыхон хистӕр, уыд фӕзминаг кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Мӕ дзы уыдон кӕддӕриддӕр истой дӕнцӕг, цыдысты йӕм зонд фӕрсынмӕ. Махмӕ дӕр ӕрбахӕццӕ кодта уыцы дӕсныйад. Бакасти спектакльмӕ, бакасти мӕ загъта, стӕй акодтаид хицӕнӕй мӕ загътаид, дӕ хъӕндзинӕдтӕ кӕдон хъӕуы срастгӕнмӕ сӕ хъӕуы афтӕ саразын. Никуы федтон, афтӕ мӕ хуымӕтӕг дӕр бакодтон нӕ костюм. Мӕ йе уӕздан ныхӕстӕ. Мӕн афтӕ куы фӕзурын, мӕ сценар куыд хъӕуы журын, мӕ цы хъӕуы журын. Хайуди Гаврил. Иннӕтӕ ахуыр кодтой ме алхатт ӕрбазыс Гаврил, ме Гаврил зыдтой, афтӕ иу хатт ӕм зыдтой, Гаврил Данилович афтӕ ирон лӕгмӕ фыдымӕг номӕй дзурӕн нӕй. Мӕ заманӕн та зын у Гаврил дӕ хонуздзӕн, сывӕллон дӕ мӕ зӕгъӕг сахуыр, ну, мӕнӕ сценӕйы. Уымӕн ма афтӕ ӕрмӕстдӕр Гаврилы куы сӕвӕрдтой лагерын, зӕгъӕм, абоны бон дӕр Гаврилмӕ сӕстӕтыл уой, афтӕ зӕгъӕм, спектакль Король Лир рахъазыдаид Гаврил. Ма йӕхицӕн та уыди йӕ иухаттӕй фарстон, афтӕ зӕгъӕм, Гаврил зӕгъӕм, цы пьесӕйы дӕ фӕнды ахъазын? Уже куыд режиссер афтӕ ахуыр кодтон мӕ куыстмӕ афтӕ мӕ Эх, Тамерлан, уый ма мын куы бантысид мӕ куы ахъазин ӕз дӕ вӕрдӕй оводы. Мӕ тынг фӕнды ахъазын Монтанеллийы. Мӕ хӕуссед мын баззади мӕ хъусыл дӕр сӕ Мӕ хъуыды кодтон, зӕгъын, хорз уайд, ӕмӕ мӕ ус кино куы федтон, уый фӕстӕ чиныг дӕр ссардтон, бафарстон ӕй, мӕ зӕрдӕмӕ ссыди мӕ стӕй мӕ фӕнди, фӕлӕ иу хатт уыди вӕрд, хан уыди вӕрд, ӕмӕ уый фӕстӕ Гаврил тынг фӕндыд, цӕмӕй Монтанелли ахъазыдаид, уый. Мӕ йӕ бӕрстон сӕ тыххӕй, ӕмӕ мӕ Овчы ме ахъазыдаид, тынг ахъазыдаид. Ялхаттаривӕй фарстам, Давид Гаврил Данилович вита куыд у, мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ куыд сӕуы, мӕ афтӕ, мӕ афтӕ у. Ну, Люда дӕр хъазыди Галанты усы спектаклы, мӕ, конечно, ахӕм актертимӕ нчон хъазӕн у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, как партнеры, партнертӕ уыдысты бесподобныйтӕ. Мӕ нӕм хатыр басыди, мӕ изӕры ссыдис центральное телевидение уыди передача Элизабет Тейлоры тыххӕй. Ну, разырдтой, куыд уыди, цы уыди, мӕ дыккаг бон репетицимӕ цыдыстӕм, ӕмӕ Гаврил Данилович Шура, дысон, дам, телевизор бойкодтон. Мӕ, дам, кӕсынмӕ нӕхи изетам. Кӕм ӕз мӕ кӕм Элизабет Тейлор, фӕлӕ йӕм сӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ фӕкасти, уымӕй сарӕзтон схатчак, что йӕ зӕрдӕмӕ, ну, как бы хорз ахаст мӕм кодта. Цы-фӕнды роль куы хъазыди, уӕддӕр ыл иу секунд дӕр ыл нӕ фӕдызӕрдыг уыдаис, мӕнӕ гъай, кӕнӕ образӕй схаудта, кӕнӕ йӕ раст нӕ аразы, кӕнӕ цы-фӕнды куы арызтаид, цы-фӕнды дыл ныхас куы загътаид сценӕйы, уӕддӕр ӕй адӕймаг афтӕ тынгӕй иста. Мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм адӕм тынг хъӕуынц ныртӕккӕ дӕр, цӕмӕй уой сценӕйыл, цӕмӕй сӕм кӕстӕр фӕлтӕр кӕса, мӕ сыл ахуыр кӕна. Йӕ лӕппуйӕ зарджын ӕви дӕр уыди махуыргӕнӕг. Уымӕн ма уыимӕ фӕкуыстон ӕз, мӕнӕ уыди дворец пионеров. Мӕм сарӕзта тюз, кӕсыран мӕ ссардта, ӕрцахста ӕмӕ уыимӕ байдыдта розын. Куыстам мемӕ стӕй фӕстӕ уыди студия кӕсыран Гаврил уже ахуыргӕнӕгӕй куыста уым та ӕмӕ уый фӕстӕ мӕ театр дӕр сыгӕнӕн изӕрӕн лӕппуйӕ дӕр ӕмӕ уый дӕр тынг талантливый уыди. Аслан нӕ спектакльтӕй цыдӕриддӕр сарӕзта, йе маг ӕрмӕст кӕуылдӕр уыд, кӕуылты уыд. Мӕ уымӕн зӕгъӕн ис, мӕ талант цыдӕр нӕ фаг кодта мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕн куыд режиссурӕйӕ дӕр, мӕ куыд дӕр ахастӕй дӕр, ахӕм драматургийӕ дӕр. Афтӕ мӕ костюмы любой пьеса дӕр хъуамӕ систаид, ме сӕвӕрдтаид, афтӕ йӕхи хъуыдымӕ гӕсгӕ мӕ дӕсныдӕр уыдаид. Мӕ сӕвӕрдта ахӕм алан туш паддзахы Джахаты сӕвӕрдта, Аслан сӕвӕрдта. Магбет Кохазыди уый фӕстӕ ахуыр кодта Тбилисы режиссерский афтӕ. Стӕй куыддӕр афтӕ, кӕд Гаврил махмӕ ссыди ардӕм сӕрмӕ, Аслан та усырдӕм ацыди фалӕмӕ кусынмӕ мӕ афтӕ зӕгъынц. Фӕлӕ куыд фӕзӕгъынц, вообще династия баззади Таугазты Дзерассӕ, кӕцы абон мах театры кусы мӕ куыд актриса, тынг универсалон актриса у, тынг талантливый у. Усмӕ гӕсгӕ зӕрджынӕн ӕмӕ уый дӕр райста Гаврилӕй, куыд фӕлгонцыл куыд кусын хъӕуы хӕуи. Нӕ жургӕ не шеет кӕнут, йӕхӕдӕг. Гӕнӕн ис мӕхӕдӕг режиссеры стыхсын кӕна, бауоз мӕ иунӕгӕй, ӕз мӕхӕдӕг куыд хъуыды кӕнын, афтӕ саразон. Мӕ режиссер та гӕнӕн ис мӕ фӕтӕрса, мӕ афтӕ куы нӕ сараза, фӕлӕ исты куы бакӕсай, уӕд ӕй саразын куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмӕ мӕ уый уд бауазы, уый дӕр афтӕ. Мӕ уыцы плеяда тынг талантовый сты, тынг дӕсныйады сты иууылдӕр. Хуыцау бузныг, ахӕм артист ӕмӕ ахӕм мыггаджы куыд фӕзӕгъын, династия кӕй Ирыстоны, уый куыд фӕзӕгъӕн, арӕх нӕ вӕййы. Дзерассӕ дӕр йӕ бинонтау равзӕрста аивады фӕндаг. Кӕд ӕмӕ йӕ ныййарджытӕ, курдиатджын актертӕ Таугазты Аслан ӕмӕ Мӕхъиты Дарикойы зӕрдиагӕй нӕ фӕндыд, цӕмӕй сӕ чызг сӕ фӕндагыл ацӕуа, уӕддӕр ӕй Гаврил сразӕнгард кодта ӕмӕ йын ӕххуыс кодта аивады иу къӕпхӕнӕй иннӕмӕ ахизынӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр сын тынг аргъ кодтон. Ихатыз дӕр афтӕ фӕлвӕрдтон гыццыл стӕр стихтӕ фыссын, куыддӕр. Мӕ мын мӕ дедушка ӕххуыс кодта. Стӕй театралимӕ куы поступать кодтон, уӕд фыццаг тур насыдтӕн. Ӕз гыццылӕй мӕ зыдтон уыцы хъуыддагмӕ, мӕм афтӕ фӕкасти, ныхъхъӕрдӕм кӕ тынг. Мӕ ӕз уже такая битая была, мӕ зӕн, афтӕ хъӕр кӕнын. А меня не слышно. Мӕ уыдон та фӕндыдис ӕмӕ мӕ мӕ хъӕлӕс федтаиккой. Мӕ дедушка дӕр, мӕ мад уӕд ног зиан уыди. Мӕ чыбырзырдӕй насыдтӕн. Первый тур я не прошла. Мӕ стӕй мӕ дедушка басӕттӕ кодта второй тур. Абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын. Басня мӕ тынг ссӕттӕ кодта дзӕбӕх. Басамыдта мын ӕй куыд, цы, куыд ӕй хъӕуы журын. Тынг ӕй хъуыды кӕнын, ӕз иу скъолайы расӕссыдтӕн. Сталинонгыл. Мӕ дедушка уыцы тагъд-тагъд ссыдӕй, алыхатт дӕр тагъд ссыди, тагъд. Ма байрӕджы кӕна йӕ куыстмӕ. Мӕ та куыстмӕ фӕсӕмӕ иу хафтӕ иу каст фӕкодта. Ма хӕзамӕ фӕсӕлсӕн. Алыхатт дӕр иу уӕддӕр кӕрӕдзийӕн салам нӕ, фӕлӕ иу кӕрӕдзийӕн афтӕ кодта. Мӕ уый куыстмӕ схӕзармӕ. Мӕ фӕстагмӕ куы нал куыста, тынг уарзта театр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы поколени тынг, тынг уарзтой сӕ профессия, Иры дӕр ӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах дӕр ӕй уарзӕм, фӕлӕ уыдон мӕнӕ ссыдысты фӕзуатмӕ, мӕнӕ театралон фӕзуатмӕ, мӕнӕ кӕддӕр сын даже репетицитӕ нӕ уыди. Уӕддӕр-иу ссыдысты кӕнӕ ардӕм, кӕнӕ иу ӕртӕ уым фӕбадтысты. Мӕнӕ куыст куыд у, афтӕ 11 сахатмӕ хъуамӕ ссӕуы. Йӕ нӕниздзинад гыццыл фӕкъуылымпы и. Мӕ амӕллӕги, фӕлӕ уӕддӕр мӕ мӕ бабушка зыдта, Гаврил, кӕдӕм та фӕцӕуыс, кӕдӕм? Фӕлӕуу, абон куы нӕ кусыс, цӕмӕ дзы цӕуыс? Нӕ, нӕ, нӕ хъуыддагмӕ хъуыддагмӕ, тай хъуыддаджы тыххӕй уӕддӕр иу ссыди. Театральныймӕ куы ссыдтӕн, куы поступать кодтон, уӕд мӕ фыд уыди категорически против. Ӕмӕ мӕ дедушка йӕ сразы кодта. Асадмӕ, дам, сарт фенӕд, базонӕд. Дедойы афтӕ зыдта. Туг, туг! Мӕ дедушка мӕ ӕз тынг ӕввахс уыдтӕн. Ӕндӕр ӕй фыныг фенын байдайын, ӕд мын хорз мӕ росӕн байдайын. Афтӕ мын сымӕр райдайы цин кӕнын, афтӕ йӕ къухтӕ мӕм ракӕны мӕгуыр. Таугазты Гаврил йӕ дӕсны архайдӕй арф фӕд ныууагъта сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕты, ӕмӕ кӕд ныртӕккӕ не хсӕн нал ис, уӕддӕр йӕ рухс ном цӕрдзӕн ӕнустӕм.